Chico no ta. Không bỏ tới TV khác cái này, nó muốn hết con nó vào nó TV. Giờ tôi thấy Bọn bên mà này về kìa. Vâng mà này vô. Em tập bị điều kiện mà phải vô. một không là của to bây giờ Tao thế còn thế. một không bây giờ tao luôn Tao còn đó một người nhìn tới một Áo không lòng mấy à? còn đó chơi gì mà liền Chẳng mani bara, nai thong mani bara. Kai to ni yak bai shi nam ja, belai mui chang ja. Mui chang mani bara, nai thong mani bara. Kai tor chong dir ma roge, belai mui chang ja. Mui chang mani bara. Phang ni shimi kai tole borong no tage dangai ma dangai phano ikchai shenam kha kenai kai sang lai mani kai tor chong ma se kenai ham jang lai tong ma kai tor nai ma se kenai kha baksa ke Donna nangna kai toru Sagra dek hero goi kicharo ta kichar zora tongkho sinulai mung jung khlaile nai buri rongni phaising ni jong phaine rok no bojung koinai oro ta kichar phaigra kha hamnai buskango Selani bufa daktar biang kharka phaigra daro aju tara hura tang khode hamjuk mane hne Sekarang kui lawa jeng berini paising ni painai jok to painai rok no kita khai rok gai basa nani bagai kobok nai berini paising ni painai rok kobok nai kiri kono sasi deng ka asal hamjuk manu hini ja to galai thak sang khana angkai hamjak kha dalai no hambai tabo Selani bakra hiswana berini bufa kita khairo gai basa khai hamnai buma ka phaili ana nini jamai kital nin chamrina nung had hamza dalai hamza khana selabu nai thok tai balai no borok ka ham to hambai atak side khaktang kha tabu ko kha jeng hamza kital kisa khana di to nini nakrano botti ke nung ring nai kisa sai khana la asuk tu tibo ko kore Nini bekerana ring min tong na beti ke ring na ini wan sub dah jatuh. Ni kan? Sino? Oh, sebenarnya dah hambai apa nolai? Kita ini sini ya borang borang pun ibagai alada borang orang lainnya ni kita kami ibagai problem kita. Next so tadi gini ayah zuksung neng komulung de kisa paricay rela khaira gai kisa sini mung kisa sala berilas panjang hari suana sini nama sung boleh sembuh
Dokisa sai kenara de boro tong bor orang ide parani ro. Muka asup de. Muka tadi masakan sini aku. Nang kisah परिचय rila. Ambung kayak kondor mah, gua parah gitu. Dah, sampai asup de. Norong ni pada gana kena abu tu yang mana jatuh. Mahasal kau. Kisah pada dia haksal ke haksal lo, unyak kata nai, gana itu kata nai. Ini wala nani main koknya. Itu yang sawana. Angkau tak do polis tu kawan. Aku nak sini. Dah. Aku nak sini. Kisah sinama tu mana itu. Muchang mani bara, nai thong mani bara. Kai to ni yak bai shi namja, belai muchang ja. Muchang mani bara, nai thong mani bara. Kai tor chongir maroge, belai muchang ja. Muchang mani bara. Phangni simi kai tole borong no tagui dangui ma dangui phano dikchai Kai tor marono tasu badi kenai kha baksa khe tonna nangna kai tor marono tasu badi muchang mani bara nai thong mani bara kai tor chongir maroge belai muchang ja Muchang mani bara Kusugo tong nai shure ini